Let's go, guys. Pass me. Come on. Yep, we arrived here. Extinct civilian research lab. Move to the dungeon, yes. So before we proceed, I want to talk to you about this my character here. I'm going to master all of the equipment. Oh. Woo! Oh shit! Oh, not time to talk. Some gadget. Wait. Ooh. Ooh, shit. Oh. Treasure chest. Okay. Walk this name. One guys. I basically use this button swap. Holy shit. Oh. Whoa, what the fuck? Bottom swap. Let's see.
there any... Wait, where? Oh, it's dead. I got that. Hmm. Nope. Wrong weapon. There you go. Going to use this. We can go here. Or we can. Where is this place? Or maybe I should check there first. Oh, so that's Yuki. Yep, a treasure box. I got Antimer and acquire Saint Freud. What's that? What's that? What's Saint Freud? Maybe like. Let's see. I believe it's a sniper. Woo! Let me use it. I want to try. Oh, oh shit. And this kinda heavy. Oh, what am I facing? Damn it. What? Oh, and my aim. There you go. So it's for that. But I like to use pistol because I like them. And from the damage that I got, my pistol here got the more damage than the assault rifle. Oh. Damn it. なんか怪しいな。この足。 There's nothing happening. Oh, there's a sniper. Oh my god. Nice. Oh man, what is this room? Damn, wait. Let's check the map. Where's the map? Maybe I should go there first. Damn it. Let's go back. Oh, there's a treasure chest there. I get my gadget like melee boost. I got it because I prefer like using melee. What's this? Oh, first travel point. Holy shit! Sniper, 注意!
Oh, what the? Holy shit! So this is, it's like the boss room. Some of boss room. Yeah. Woo! He start getting me. Maybe like, oh no no no. Come on. Button again, damn it. Whoa, no. Oh shit. Oh shit. I got something, Binet hats. What's that? Let's see. Everything it first. Oh! Lepus. I got Gatling on, but with the. What bullet is that? Laser beam. Laser beam. I think it's laser beam. Or maybe it's solar. I don't know. Anyway, let's go. Let's go back. Let's go back. Come on, guys. Let's end it quickly. Oh my god. Oh, oh shit. Give me some time, guys. Come on. There you go. And there. Let's put it on. Don't you stand? Ooh, what the fuck? Not that one. Not that one too. Really. The yep, so this is the weak spot there. Oh, what the fuck? Oh, damn it. Get down! Come on! Stay already!
Oh, it's because of me. There you go. Nice. Oh, and a praise launcher. I got that. That's for the backup only. Is there any chest maybe? No. Well, okay then. But if you use like mini boost on the gadget, it will like that. Your precision dex I think on the circle bullets become greatly reduced. Let's go, let's go, let's return home. Wait, we get up from here and be like, there you go. Defeat some enemies. Yep, we arrived. Level up. Nice. We level up. Okay, let's go. Wait. You can get something from me. ごめん。まだ何も言ってないもんね。そういうのに興味が湧いてさ。 バイクに乗ってみたいなって。 Can get behind that. Let's do this. それじゃあ出発。バイク借りてきたよ。はい、君の分。こっちは僕が乗るね。よっと。これがクラッチ。こっちがギアで。アクセルが。うわあ。倒れちゃった。 でも難しいのは分かっていたことだしね。見てて、ちゃんと乗りこなしてみせるから。あ、そうだ。そういえばさ、
¿Kimi wa bike norer no? Yep, no problem. ¡Sugoi ne! ¿Dóshite norer ka kiite mo ii ka na? Get a license. ¿Are te are ka na? ¿Hito ni rekishi ari? ¿Mitai na? ¿Minao shita te iu to hen da kedo? ¡Sonkei suru yo! ¡Saate! ¡Boku mo dondon renshu shite hasireru you ni naranai to! ええ、転んじゃった。これで10回目?ちょっとずつ感覚はつかめている気がするんだけど、やっぱり難しいね。でも僕、挑戦できるってことがすごく嬉しいんだ。GGOみたいなゲームをしてなかったら、マニュアルオートバイの練習なんてできなかったと思うしね。ここの練習場にいるプレイヤーは フィールドでうまく運転できるようにって来てるんだろうけど、僕はとにかくバイクで走ってみたかったんだよね。みんなでツーリングしたり、高速を飛ばしたり、夜中にフラッと海まで走らせたり、まあ、まずはこのバイクを乗りこなさないとね。よし、やるぞ。 HP は減ってないけど さすがにくたびれてきたよ。ドリンク持ってきたから分けてあげるね。ちょっとゆっくりしようよ。さっき HP は減ってないって言ったけどさ、いくら転んでも怪我一つしないのはちょっと物足りないかな。ああ、別に痛い思いをしたいわけじゃないよ。そうじゃなくて体験の厚さっていうか濃さっていうか、 とにかく全部感じたいなってこと。アルバイトしてお金を貯めて、時間を作って教習所に通って、厳しい教官に怒られたりしながら運転を覚えてみたいにさ。すごくしたいとは思ってるけど、しばらくはちょっと難しいかな。実は僕、リアルでは病院にいるんだよね。 無菌室から出るのは無理でさ。もうずっとこうだから、多分ダイブ時間で言ったらかなり長い方じゃないかな。あ、誤解しないでね。今にも死にそうって言うんじゃないよ。ちょっと前までは余命3ヶ月なんて診断されてたけど、最近は安定してるんだから。それでやっぱり気持ちが少し違ってきたんだ。 みんなが、いっぱい励ましてくれたからかな。なんていうか、普通のことをいろいろやってみたくなって。今回もそうだよ。だってほら、その、改めて言うと恥ずかしいけど、バイクで青春とか憧れない？ダンジャラストライクトゥゲザー。タンデムでってことだよね。いいね。そういうのも楽しそう。 ぜひお願い。すごいな。思ったよりずっとドキドキするよ。スピードも振動もさっきとそんなに変わらないのに、こう連れて行かれちゃうっていう感覚が新鮮。ずっといいなって思ってたんだよね。みんなでツーリングとか旅行とか、予算を立てて予定合わせてワイワイ言いながら計画してさ。 前の日の夜はワクワクしてうまく眠れなくて、待ち合わせの時間にちょっと目をこすりながらおはようって、お昼はお弁当か、それともどこかのお店に入るのかな。目的地はどこだろう。海とか山とか遊園地とか、案外走るだけが目的かも。<笑>こうやって君の背中で揺られてるとさ、そうだって今 僕はこうやって風を感じてるんだからね。さよ、今はまだ VR だけど、そのうちリアルでも同じことができるよね。 Yep, you're right. Maybe next time I hop on the back. そうだね。うん。バイクもちゃんと練習しておくからね。もうびっくりするくらい上手くなってみせるから。華麗なテクニックでビュンビュン走っちゃう。でも、今は、この時間が
I hope we can go together too. See you later too. But let's go to the main quest right now. There's something over there. Let's go to the hole. レイちゃんをよこせと言われた時はどうしようかと思ったけど、こうして無事パーツが手に入ったから結果オーライね。バザルト長か。面白そうなプレイヤーだけど、まあ当分は大変だな。私も協力するから、レイちゃんを絶対に取られないようにね。私たちも気をつけましょう。本当、相手の気持ちを考えない男って最低ね。うんうん。 男の風上にも置けねえやつだな。突っ込みはしないから。まあまあ。それで今回はどんなパーツなのかな。アレイちゃん、早く試してみてよ。可愛さが上がりました。I feel so much cuter right now. Why? Because I mean, why you? What am I gonna do if you keep getting cuter? 親バカというか、マスターバカなんだから。で、どんな機能が追加されたの、レイちゃん。アバターコーディネートができるようになりました。And now you can not only change my avatar, so have more emotes。よかったね、レイちゃん。レイちゃんに似合いそうな衣装を作ってみようかしら。いいですね。私もお手伝いします。 記憶の方はどうなのかしら。何か新しいことを思い出した？ SBC フリューゲルは普段は見えますが、今は見えません。まだパーツが必要みたいね。この内容だけだとまだよくわからないわ。まずはアファシスのパーツの情報から探さないとな。Searching for parts complete. You're not slacking off, right? I hope you aren't taking it easy now that you got those parts for Ray. And if you're only going to get stronger, we better leave soon so we can prepare, get any information we might need. 嫌な感じがします, Master. What? Something doesn't feel right? 嫌な感じ? あっちからします! 行ってみましょう! こういう感じは放っておいちゃダメなのです! Why? レイちゃんを一人で行かせるわけにはいかないわ。行くわよ。 おめえどうしてくれんだよ。 てめえが閉じ踏んだせいで狩りは失敗。 大赤字なんだよ。 ごめん。 でもみんなが先に死んじゃって俺だけじゃ。 なんだよ、俺たちのせいかよ。 そういうわけでは。 ムカつくやつだな、てめえ。 そうだ。 無芸よ、ここで。 え? 全裸&変顔の写真撮ってやるよ。 なーに、所詮アバターだろ? 恥ずかしくないって。 ここで全裸になったら あっという間にGGO1の有名人だ。 うわ、最悪。完全にいじめじゃない。 いけないことです。注意してきます。 まずは運営に連絡した方がいいわ。 But we can just do nothing. そうです。さすが私のマスターです。あんたはお人よしすぎなの。大して強くもないのに自分より大人数を相手にする気？クレハ君の言う通りだ。正義、いや自分の主張を通すには力が必要だよ。 いつきそう! Why are you even here? まあ、ここは僕に任せておいてよ。やあ、君。久しぶりだね。俺ですか?
なたは五木さん、トップランカーの。そうだよ、君の友達の五木さ。親友って呼んでくれてもいいよ。ああ、五木さんよ。こいつは今俺たちと話をしているんだよ。ああ、悪いね。じゃあ彼を借りていくよ。おい、喧嘩売ってんのかてめえは。ああ、いくらでも買うよ。だけどつまらない戦いはごめんだね。僕に無駄玉を使わせたりなんかしたら殺しちゃうよ。あったよ、さっさとそいつ連れて行けよ。ありがとう。それじゃあ君ついておいで。はい。ありがとうございました。見ず知らずの俺を助けてくれて。お礼を言われるようなことはしていないよ。数日ログアウトしてから戻ってきてごらん。害虫どもは駆除しておくから。すみません、本当にありがとうございます。駆除ってどうするんですか？さっきの会話は撮影アイテムで録画済みさ。運営に通報すれば厳重注意、余罪が出ればアカウント削除もあり得る。そういうわけでパイソン君、あとは頼んだよ。かしこまりました。速やかに処理しておきます。ありがとうございます、いつき。僕が好きでやったことさ、君たちが礼を言うことではないよ。それより君たち時間はあるかい？よかったら僕のホームに遊びに来ないか？We're very free, actually. じゃあ僕についてきてくれ。Okay. We're gonna go. ようこそ。ここが僕のホームさ。おかえりなさい、五木さん。お客さんですか、五木さん。お茶用意しましょうか。ありがとう。僕の友達だからもてなしは自分でやるよ。君たちは奥のテーブルへどうぞ。Thank you.荒っぽい連中ばかりで驚いたかい？This isn't got the got the GGO feel. 君の言う通りだよ。腕はかなりいいけど、性格は何ありなのが多いかな。あんたはまだ知らないだろうけど、五木さんのスコードロンアルファルドは有名なんだよ。集団戦なら GGO でもベスト5に入る強さで。トッププレイヤーでなければ加入できないって話もあるくらいよ。我々のスコードロンにそういったルールはありませんよ。すべてはリーダーの五木さん次第ですから。申し遅れました。私はパイソンと申します。以後お見知りおきを。It's a pleasure to mine. 彼はアルファルドの実質的なまとめ役さ。僕は大抵フラフラ遊んでいるからね。ご冗談を。みんな五木さんを慕ってきたものばかりです。どうせ遊ばれるなら彼らの相手もしてやってほしいのですが。そうなんですか。五木さんって強いし頭もいいし人望があるのも納得ですね。クレハさん、あなたは人を見る目がありますね。全くその通りです。人望ね、なんかうさんくさいな。みんなに認められたい、かっこよくなりたい、銃を撃ちたい、戦場を味わってみたい。何より強くなりたい、強者として頂点に立ちたいとかね。不思議だね。仮想空間だから実現できるとでも思っているのかな。おかしいですか。こういうのって普通だと思いますけど。普通か。その定義が何なのかによるけど、VRMMORPG のプレイヤーの多くがそうなんだから。うん、 GGO においてそれらの願望は普通と言えるだろうね。そうですよ。他にも銃を使ってみたかったり、友達欲しいとか理由はいろいろあるんでしょうけど。なるほどね。つまり誰もが何かしら求めるものがあってきているというわけだ。この広大で無限の可能性を秘めた GGO へ。我ながらかなり青臭いな。
ちなみに君たちが GGO に来た理由は？私はもともとゲームが好きで、ガンゲーにも興味があったから。Actually, もちろんやるからトップを目指しますけど。大した理由はない。退屈を紛らわせるためさ。君はどうなんだい？私が誘ったから来たんだものね。特に理由はないんじゃない？君たちはリアルでの知り合いなのか。あ、じゃあ GGO を続けているのはただの付き合い？Well, I'm definitely not here, so... Well, I'm not sure. 君が GGO を続ける理由が見つかったら教えてほしいな。君はもしかすると普通ではない答えを見出すかもしれない。いや、どんな答えでもその人が考えたものだ。どれほど凡庸なものでも価値がないとは言わないけどね。そうだ、君が答えを出す過程も見てみたいな。よかったらうちのスコードロンに入らないかい？これは僕の勘だけど、君は将来何かとんでもないことを成し遂げそうな予感がする。どうしようかな。まあ、あくまで勘なんだけど。だからどうかな。もちろんクレハ君も一緒に来てくれて構わない。いつか初心者のスコードロン入りというのはいかがでしょう。他のメンバーの士気に関わります。高レベルプレイヤーしか加入できないなんて規則を僕は作った覚えがないんだけど。どうしますかマスター？Sorry, not interested in squad. 無理強いをする気はないよ。けどさ、君の友達になるのは構わないだろう。なら決まった。It's okay. 僕が君のパーティーに入るよ。そうと決まれば早速フレンド登録をしよう。Okay. 待ってください。いつきさんが初心者のパーティーに入るなんて、仲間たちは納得しませんよ。それをうまくまとめるのがパイソン君の役割だろう。スコードロンの運営は任せた。よろしくお願いします、いつき。嘘でしょ。外に出るときは絶対に声をかけてくれよ。久しぶりに退屈を忘れられそうだ。Make sure to get out sometime. Can't forget on lively on the block and after all that crazies with the flugel. Explore around and see it for yourself when you're not so busy. There's more to GGO than just questing and fighting, you know. Okay. I think that's it, guys. I hope you guys enjoyed. See you next time.